Manipur Fire Service Department shinduna Meihou-Langpok Thorakpa Matamda Karamna Ngakthokkadage haibagi matangda shuba batch ki oina numit nini chupna chathagadaba basic fire and life safety training program ama ngasi Kakching Fire Sub-Station da pangthokkhre thoram aduda Manipur Fire Station ki station officer Khaidem Surchandra amadi Kakching Fire Sub-Station ki sub officer S Gerina resource person sing oina wangangki training program aduda Kakching gi akoibada leiba lengak amadi lanai school tarahumdoi gi mihut sing yauna CHC Kakching Jivan Hospital amasung Ima Hospital gi mihut sing su saruk yakhi thoram adu loisilakpada basic fire and life safety ki demonstration utuna Matamda Karamna Meihou-Langpok Thorakpadagi Karamna Thagadage haibadu fire service ki team ningthina takpi tambikhi